Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно! Ленинград уобалаһыттан эҕэрдэ буолуохтун, тыаттан, күөл таһыттан. Манна саас эмиэ хаҥа кэлэн эрэр, сайын саас бүтэн диэххэ дуу, от-мас саҥа көҕөрөн эрэр. Билигин даҕаны бу хатыҥ хэбирдэҕэ быыкаайык үчүгэйдик от-мас көҕөрө илик. Сарсыарда үгэспинэн тураммын дьарыктанан, тыынан, сөтүөлээн билигин дьэ бу уоскуйан баран итэҕэл хаамыытын туһунан кэпсии түһээри бу видео устарга соруннум. Хаамыыбыт буолара чугаһаата. 19-тан саҕаланыахтаах Покровскай куораттан ый үүнэр кэмигэр түбэһэр. Уонна төһө кыалларынан ыйбыт хаһан туолара эбитэ буолла, ити көрө иликпин. Ыйбыт туолар кэмигэр Нам сиригэр тиийэн улахан туому толорон түмүктээһин ол эргин буолара буоллар диэн баҕа санаа баар. Ый хаамыытынан. Итэҕэл хаамыыта диэн. Бу поход буолбатах, туристическай хаамыы буолбатах, букатын атын хайысхалаах, букатын атын эйгэлээх хаамыы буолуоҕа. Төһө даҕаны бу үс хочоҕо үс саха түмсэн, түөрт саха үмүөрүһэн олорбуттарын иһин, дьонно-сэргэлээх буолбутун иһин биһиги мыраан үрдүнэн тыанан дьонноох сири тумна түһэн, наар айылҕаны кытта алтыһан Бу былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит барахсаттар үөскээн тэнийэн олорбут үс хочолорун холбуур, ситимниир аналлаах хаамыы буолуохтаах. Ити бастакыта. Иккиһинэн буоллаҕына, итэҕэл диэн биллэн туран тус бэйэҕэ үлэ буолар. Ол иһин бу хаамыы хайысхата ону кытта олох эмиэ быһаччы ситимнээх буолуохтаах. Сарсыарда туран баран дьарык тураат даҕаны айманан, хомунан, тилигирээн хаама охсубут киһи диэн буолбакка, бастаан күнү Айылҕаны кытта алтыһыыттан саҕалаан, тыыныы дьарыктарын оҥорон, кэмигэр түбэһиннэрэн, баҕар аныгылыы йогалаан даҕаны уонна итэҕэл эйгэтигэр кэпсэтэн, Ойон тураат даҕаны ас туһунан айдаан буолбакка, тугу гыныахтаахпыт диэн өйү-санааны өрүкүтүү буолбакка, букатын атын туруктаах биһи күнү аҕалыахтаахпыт. Онтон хаамыы буолар кэмигэр Биһи ити эрдэ эппитим курдук туох баар төлөпүөннэрбитин, сибээспитин барытын хаалларан бу уонча хонук устата туох баар сирдээҕи кыһалҕаны, түбүгү барытын туора тутан бүүс-бүттүүн айылҕа оҕолоро буолан ытык киһибит Мандар Уус этэрин курдук һылгытыйан, кыллыйан, киһитийэн Бу үс таһым ааһан кылгас кэм иһигэр, биллэн туран үс ый буолбатах. Ол гынан баран айылҕа көмөтүнэн, айыылар көмөлөрүнэн, ырдык айыылар көмөлөрүнэн биһиги турукпутун төһө кыалларынан уларытан, бу хаамыыттан букатын атын дьон эргийэн кэлиэхтээхпит. Ону мин бэйэм эрдэ сылдьыбыттарбыттан үчүгэйдик билэбин. Киһи итиннэ бастакы үс күн иһигэр туруга үрдээн уларыйар. Ол иһин буоллаҕына бу аһылык. Аһылык өттүгэр болҕомто уура түһүөхпүн баҕарабын. Бу барыахтаах дьон ыйыталаһаллар тугу ылабытый, хайдах аһыыбытый диэн. Ону мин дьаһайбаппын. Бу аҥардыы иһитэн эрэр оҕолор буолбатах. Билигин эдэр дьон үксэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар, ол иһин үксэ хааһын сиппит, балай даҕаны көҥүлүн туппут дьон барсаллара биллэр. Мин өссө кимнээх барсалларын төһө даҕаны бөлөх тэриллибитин иһин һыныйан үөрэтэ иликпин. Ол гынан баран эрэйдэхпинэ син биир бу кэмҥэ үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр киһи үлэтин быраҕан барара кыаллыбат. Эбэтэр дьиэ түбүгүн өрө тутан биспит буоллаххына эмиэ онтон арахсан барарыҥ кыаллыбат. Ол иһин балай даҕаны көҥүлүн булбут, сааһын сиппит киһи бассар. Ол гынан баран аны хаамыыта уһун буолан олох сааһыран хаалбыт киһи эмиэ манна кыайан сылдьыспат. Ол иһин манна айылҕа бэйэтэ наардыыр. Онон дьэ бу хаамыыбытыгар биһиги бэйэбит көрүүбүтүнэн, аһылыкпытын көрүнэн бастакы үс күҥҥэ тугу аһыыргытын аһыаххыт син биир. Бастакы үс күҥҥэ дьэ киһи минньигэс сиэн баҕарар, иҥниир, хайыыр. Оннук буолааччы. Онтон төрдүс күнтэн саҕалаан хуххай соҕус аһылыкка киириэхтээхпит. Ол, ол аата буоллаҕына наай гынна чахуухара дуу эбэтэр түргэнник буһар хааһы дуу. Ол гынан баран иннэ ээ хаахырдаах хааһыны ылымаҥ. Ылар буоллаххытына Көннөрү бу овсянка диэн эбиэс бэлэмнэниллибитин, мэлиллибитин онно хааһылар ылан эбэтэр ириис үчүгэй буолааччы түргэнник буһаран бэйэтин аҥардастыы онноор тууһаабакка иҥнэбэккэ кэнники күннэргэ оннукка үөрэниэхпит. Өссө төгүл болҕомтону тардыам этэ Бу туристическай поход буолбатах, бу бэйэҕэ үлэ. Бу спортивнай хаамыы буолбатах, төһө уһуну хаамарга онно күрэстэһии буолбатах. Бу турукка үлэ. Ол иһин буоллаҕына биһиги дьэ манна бастатан тураммыт сиэрбитигэр-туоммутугар улахан болҕомто ууруохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, итэҕэл биир көрүҥэ дьоҥҥо-сэргэҕэ, бэйэ омугар, бэйэ сиригэр-уотугар, бэйэ айылҕатыгар, уопсайынан сиргэ-уокка, айылҕаҕа бу көстөр арылы маҥан халлааҥҥа, көҕөрөр күөх халлааҥҥа, түгэҕэ көстүбэт кудул куйаарга бэриниилээх буолуу, итэҕэллээх буолуу диэн. Ол буолан хаалыа, бу буолан хаалыа, ону оҥоруохтаахпын, маны гыныахтаахпын дии сылдьар буоллаххына эн хаһан даҕаны итэҕэлгэ кэлбэккин. Наар оччоҕуна охсуһа сылдьар байыас курдук тыылла-хабыллар сылдьаргар тиийэҕин. Ол атын турук. Ити итэҕэлгэ сыһыана суох. Дьиҥ итэҕэл буоллаҕына, айылҕа эрэнии, итэҕэйии, айылҕа тутулугар киирии, айылҕа тэтимигэр киирии, бу тэтимҥэ олох үчүгэйдик, дириҥник киирэн, туох баар атыны барытын хаалларан айылҕа оҕото буолан Бу уонча хонук иһигэр дьиҥ-чахчы букатын атыннык уларыйан, үчүгэй өттүгэр, үтүө өттүгэр, сырдык өттүгэр уларыйан, бу түбүктэн дэлби түүрүллэн хаалбыт, кыһалҕаттан дэлби кыынньан хаалбыт өйү-санааны уоскутан, этиһиини холкутатан, эргиллэн тиийэн кэлиэхтээххин дойдугар, дьиэҕэр. Ити курдук. Хаамар сирбит уһун, балай даҕаны. Ол иһин бастаан ити барарбытыгар дьэ балааккалаах, ииннээх, ол-бу котелоктаах, таймалаах, балай да ыарахан сүгэһэрдээх. Ол гынан баран иннэ наһаа олох кыстыы барар дьон курдук оҥостумаҥ. Төһөтүн да иһин анда саас салаллан кэллэ. Аҕыйах хонугунан Ньукуолун кэлэн сайыҥҥы күҥҥэ күннэргэ үктэниэхпит. Хайдах да буолбутун иһин син биир кэлэн кэлэр кэлэн иһэр. Аллаах алыйыаҕа. Ону куттаммакка хайаабакка алыс наһаа үллүммэккэ чэпчэки соҕустук Кыратык тоҥноххо даҕаны ону тулуйар, хаппырыыстаабат, бэлэмнээх буолуохтааххыт. Кыратык бырдах да иһиэтэҕинэ, ону наһаа ол араас дьэминэн-томунан эрэмтэнэн харыстана сатаабакка дьэ биирдэ барыахха сөп кыра оҕус. Бу аҥардас бырдахтан эрэ буолбакка уопсайынан араас киртэн-хахтан эмиэ харыстыыр, хаххалыыр үтүөкэннээх өбүгэбит бэлэҕэ буолла. Ол иһин Хуххай оҕустук бараргыт ордук, оттон бастаан, биллэн туран, өддьө үөрэммиккитинэн араас дьуларыттар атах таҥастаайан барыахха сорохтор буоллун. Онтон сыыйа-баайа хыбыдахтанан, малбыта-халбыта хаалларан, Эҥсиэлэ эбэҕэ тиийэргэ олох аныахпа турар бэйэбитинэн буолан, онно дьэ тэтиммит түргэтээн, букатын сыыдамсыйан Ол аҕатын дьон буолуохтаахпыт. Хаҥалас хайатын туораатахпытына. Манна үрдээ дьикти кэрэ бу Туймаада эбэ хотун Эркээни эбэ хотун, Эҥсиэли эбэ хотун олохтоохторо билбэтэх-көрбөтөх кистэлэҥ сирдэрэ бааллар, дьикти кэрэ дойдулар. Кистэнэн турар дойдулар. Онно хайаан даҕаны утары уунардаах, окко-маска ыырдаах, сиэллээх-туһахтаах, бэлэхтээх-туһахтаах Саха дьоно иһиэринэн Аһары кыынньан хаалбыт ити ырыынакка атылланар доруоһалаах кымыһы быыппаҕа атылаһымаҥ. Ити сүрдээх хараҥа эйгэлээх астар. Сорохтор ити ымыйанан да балбааччы этэбин ымыйанан диэммин Һылгы кымыһа диэн атыылыыллар, онтуктара олох даҕаны һылгы кымыһыгар туох да сыһыана суох. Һылгы кымыһын оҥорооччута бу Туймаада эбэ хотуҥҥа Григорий Нестероев баар Үс Хатыҥҥа билигин ыылик буолуохтаах. Ону да хайда эмэ гынан баҕар кэпсэтэн көрүөхпүт бу биһи тиийэрбитигэр кымыс ыан тоһуйара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ону ити бэйэтин кытта кэпсэппэккэ сылдьаммын бу манна видеоҕа тэтэн кэбистим. Буоллун. Сөп. Баран иһэн ньамалаһыы, кэпсэтии, тиийэн тохтоон баран балаакка туруорутугар игиннээһиҥҥэ бастакы күҥҥэ эмиэ дьэ куурусса курдук дааҕырхааһын игин төрүт суох буолуохтаах. Хас биирдии киһи барыта бэйэтин иннин көрүнэн биһи бөлөх буолан хаалыа суохтаахпыт. Бөлөх диэн бөлөнүйэн оннук бары буккуһан тус бэйэбити үтэриэ суохтаахпыт ол аата. Сирдьит да баар буоллун, алгысчыт да баар буоллун, халайааччы да баар буоллун Киһи турар бэйэтэ үтэри уохтаах, мин диэнэ уостан хаалыы уохтаах. Бу бэрдимсийии буолбатах, бэйэни көрдөрө сатааһын буолбатах, букатын атын. Ол аата киһи холку, уоскулаҥ, итэҕэллээх, дьоҥҥо итэҕэллээх, айылҕаҕа итэҕэллээх турукка сылдьан. Оҕотоҕун сылдьа сүрдээх судургу. Мин оҕотоҕун элбэхтэ сылдьыбытым. Онно олох наһаа үчүгэй. Онтон бу бөлөҕүнэн барар дьэ маннык уһуннук хаҥа баран эрэбин. Аҕыйах күҥҥэ Биир-икки күҥҥэ эбэтэр чох Кайлас хайатыгар гин бөлөҕү кытта сылдьыллыбыта, онно халайааччы буолбатах этим мин бэйэм. Ыллым даҕаны баран хаалааччыбын. Бөлөҕү кытта бииргэ буолан баран бэйэм тэтимминэн сылдьааччыбын. Ол иһин манна бассар дьон эмиэ оннук кэпсэтиини ыла хаалларан Бу сылдьар тухары алгыһынан, үтүөнэн, сырдыгынан, тапталынан, махталынан дойдубутун дьиҥ чахчы арчылаан Онно таһаама сүрүнэ диэн бу ньургуһун таххар, мутукча тыллар, хатыҥ хэбирдээр ыллар, от-мас барыта тыллар, үтүөкэннээх кэмэ. Туох даҕаны олох өрө дьигиһитэн хамсааһын бөҕөтө буолар. Ол кэмҥэ то киһи айылҕа сылдьыбатаҕына ханна сылдьыай? Бу кэмҥэ дьиэҕэ бүгэн баран олорор, таас дьиэ симиллэн баран сытар диэн хаамай оттон мин аныахпар Бүттэтэ суох быһыы буоллаҕа дии. Үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр дьону эппэппин. Биллэн туран киһи үлэлиэхтээх-хамсыахтаах, дьоно-сэргэтин үбүнэн-харчынан хааччыйыахтаах. Ол гынан баран уон хонугу киһи, уонча хонугу үлэлиир-хамсыыр киһи дьиҥ итэҕэлгэ сыһыаннаахпын, дьиҥ итэҕэлгэ бэриниилээхпин диир буоллаҕына уонча хонугу булуон сөп. Билигин бөлөх туолла, дьиҥинэн мин ыҥыра сатаабаппын. Бу барар дьоҥҥо ордук быһааран этэ сатыыбын. Аҕайа биир-икки киһини эбии ылыахпыт өһөп олох дьиҥ барабын диир баҕалаах буоллаҕына, бу күҥҥэ олох туохха даҕаны аралдьыйбаппын. Бөлөххө киирэр буоллахпына, салайар, илдьэ барар киһи тылыттан таххыбаппын. Биир тэтиминэн, биир тэҥинэн сылдьыһабын диэн өскөтүн оннук санаалаах биир-икки киһи эбии көһүннэҕинэ ылыахпытын сөп. Тоҕо диэтэххэ, олус наһаа элбэх буолан манна сылдьар мин саныахпар табыгаһа суох. Уон иһинэн дуу, уонтан арыйдахха дуу буоллахха, бу арый даҕаны нууччалыы эттэххэ компактнай, сахалыы эттэххэ сөптөөх, табыгастаах, үтүө-мааны бөлөх буолуо дии саныыбын. Ити курдук, эн биир тугу эрэ итирэ эппэтэҕим буолуо, толкуйдуу сатыыбын ити, айан былаһын тухары көрө сатыыбын. Бэйэҕэ сүгэһэргитин бэйэҕэ сүгэ сатааҥ, дьоҥҥо эһэлээннэнэн сылайдахпына ким эрэ сүгүө диэн оннук эрэли олох илдьэ барымаҥ. Барытын бэйэм сүгүөхтээхпин, барытын бэйэм кыайыахтаахпын, ата кыайбат буоллахпына тииккэ маска ыйааммын дуу, хайдах дуу хаалларан да бистэхпинэ син диэн бастаан оннук санаа баар буоллун. Ото дьигинэн буоллаҕына, биллэн туран, мал хаалларар буоллахпытына, массыына гыраммыт биэриэхпит. Ол гынан баран бу массыына киһи анаатаҕын аайы кэлиэ суоҕа. Биирдэ эмэтэ олох дьэ саамай туһааннаах саамай наадалаах кэмигэр онно кэлиэҕэ. Онон хара маҥнайгыттан олох бу уонча күнү быһа атыҥҥа эһэлээннэммэккэ бэйэм сылдьабын диэн оннук эрэллээх, итэҕэллээх, оннук күүстээх санаалаах бардарбы ханнык диэн. Дьэ уонна тобо хаамыыбыт бастатан туран дьоммуту-эһэргэбитигэр, сахабыт омугар силбиир ситим, холбуур быа үтүөкэн үтүмэн үгүс сырдык санаа буолан эргийэн кэлиэ ананан айыллыа диэн оннук санаалаах айаҥҥа турунуохтаахпыт. Ити курдук. Уоту наһаа элбэхтик оттуохпут суоҕа. Алгыска, ергэ-туомҥа оттуохпут уонна киэһээтин биирдэ. Баҕар ол хааһы буһаранарга иҥнииргэ онно оттунар буолуохпут. Бастакы күннэргэ баҕар арыый атын буолуо, ол гынан баран сыыйа-баайа айылҕа тэтимигэр киирэн иһиэхпит. Ити курдук. Дьэ уонна түмүкпэр биири этэбин, бу киһи итэҕэл туругар киирэр буоллаҕына, дьиҥ бэйэтигэр үлэлэнэбин дии саныыр буоллаҕына, бастатан туран, бэйэ мөлтөх өрүттэрин ону кыайыахтаах. Итэҕэлгэ барар киһи дьону кытта киирсибэт, дьону кытта охсуһа сатаабат. Биллэн туран, бэйэтин көмүскэнэр, бэйэтин иннин көрүнэр, суолун арынар кыахтаах, күүстээх буолуохтаах, оннук кыыла хайаан да баар буолуохтаах. Ол гынан баран киниэхэ дьону кыайар-хотор эбэтэр туох эрэ дьол аныгылыы рекорд оҥорон дьону соһутар, кэнники кэпсэнэр туһугар онно сырыытын, сыратын, сылбатын аныыр оннук санаата суох буолуохтаах. Һырыттыҥ-һырыттыҥ, туох да улахан буолбатах. Бардыҥ-бардыҥ, онно туох даҕаны эйиэхэ бэлэх-туһах, мэтээл уордьан, онно туох да эйиэхэ кэтэспэт, эн бэйэҥ даҕаны онно эрэйбэккин. Бэйэ туһугар, дьон туһугар, саха туһугар, сир-дойду туһугар бэриниилээхтик, итэҕэллээхтик Ыраастык, сырдыктык, кэтэх санаата суох, үөнэ-күлдьэҕэтэ суох. Ол бэйэҥин ыраас, куһаҕан, хараҥа тыына суох. Ити курдук. Дьэ бука бары этэҥҥэ буолуҥ, ыйытыылаах буоллаххытына комментарийга суруйуҥ. Аҕыйах хонук хаалла, онон бу видеоны баҕарыттан тарҕатыҥ дьоҥҥо. Иһиттиннэр, баҕар биир эмит киһи истибэккэ сылдьара буолуо. Тоҕо диэтэххэ, көхсүбүн эһэрэйэбин биир-икки киһи олох барсыахтаах дьон билигин кыайан истибэккэ, билбэккэ сылдьаллар. Уонна бу бассар дьоммор диэн анаан уһуллум. Кэнники даҕаныттан манна хаамыылары оҥоро сатыахпыт уонна мин эрэ буолбатах буоллаа дии. Устунан үөрэх курдук киирэн дьон-сэргэ дьиҥнээхтик ылынан манна хаамыылара хаас аайы араас-араас бөлөҕүнэн. Ол гынан баран олох дьиҥ чахчы итэҕэл туһугар диэн бу хаамыы буолуохтаах. Ити курдук, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ дылы. Онтон барсар дьонум-сэргэм ыам ыйын 19 күнүгэр Покровскай куоракка көрсүөххэ дылы.